Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TPF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra ki! Jai! Madam, tini bwswk voter Tipra Motha o join khlai phaikha? Tei bo party ni borok? Belai no hambai. Chwng tini simi ya, tini to chwng mankhano aat family ni 24 voter chwng tini BJP yakarwi chini Tipra Motha Bubagra ni thansa ni mari o phaikha, Bubagra no puitu thangwi Bubagra ni samung tangwi. Borok to ang khaibo thwibai lamsogo. Obo haino chwng sal brum brum chini bwthai kwtal manwi tongo. Aboni bagwi Bubagrano belai khe hambai ma rwo. Bubagrani jarwi jotono Bubagra hamjakya khoroksa phano kwrwi. Naidi oro tini phainai rok joto chakra chakra ani buphani saman kwchak. Borok se tini Bubagrano hamjagwi chwng bai baksa thansani mari phaikha hwnkhe. Tai jara phaiya tongnai rokno bo haino o chongmari wngya sani swkangno, 16 tarik swkang norok chwng bai phaikhe belai no hambo. Bubagrano puitu thangwi Bubagrano borom rwo, thansani mari o jotono phaibai di hwnwi ang kha kaham bai norokno koijao, hambai. Tamni bagwi nwng BJP no yakar phai? Ang BJP no yakar phaima khai dukhu mama singmanwi satokjakma sing satokjak kha, abo ang sai lab twi kha. Tai Bubagra samung khlaimani abono belai kheno ani bwkhao ha sugwi ang orono thwiba thwisi tun ang antini yakarwi o Mothao ang bwkha hamjak sugwi tongthok. Nini mung khai sakha? Ani mung khe Chittaranjan. Nwng BJP ni kunu post rogo to da tong? Kwrwi, kwrwi, kwrwi phano ang onek khe kosto khlaikha BJP o. Manwi rok somthangwi thanai election o porishrom khlaikha, koto kisu khlaikha, hai phano borok ano kisa phano gona khlaiya, oro khe vote man paikhe o gona sida kok thaisa phano sab saliya, kunu dabi dasa o maliya, ang joto jaga dukho nangsukha.